Miya 32 Matarbari bwkhaste Kaso Hathi panda o Kisan Morcha ni luajimung bai Bharatiya Janata Party ni kaisa rally panda songchajakha. O panda o narai motom wngwi phaimanjak phaikha District Mondol ni President Mwchang Joy Bahadur Jamatia. Tei o panda o kok narwk phaikha. Mwtaino chwng jemon chati satrai sok phunutwi, bono phunukmani si chini kortoibo kwlai sio. Karon bahai, mane twisok rokno emon je kuchuk sakao twlangwi twi rwikha, omo kolpona bihin. Nwng nai nai di ta porjonto. Nini corona hwnwi je mairung mai gwnang charwmani, ta porjonto sasi magwnang charwi tongkho. Kunu sorkarno gota prithibiro omo hai khe charw maya kho. Oro jagano chwng nugo. Bo sao kok thaisa, sabka sath, sabka bikas, sabka biswas. O tinta montro twi tongdi, tinta montro twi tongma hwnkheno, akheno sara Bharat borsho o ba gota biswo no ek number o chwng tongnai hwnmani, ek number o chwng ta tongmani bini thangwi tongo. Kisan rok emon jaga kisai twi rwikha, boni bagwi chwng belai khe gorbito. O kokno chwng borokni thani prochar khailaiani bagwi tini sara Bharat borsho bebi chwng tini omo hai khe baja sobo ma khaio. Hwnkhe krisok rok mai sala phal khe naijomulok maya, tabok khe nijaswa sorkar mairung paikha, mai sala paikha. O mai sala paima baino tabok phut phatari jahara mahajoner protha ba o mai sala ta tongnai rok borok kwmaui uchet wngma thangbaikha. Nini Haryana ro hudi, UP ro hudi, aige chwng khnao Congress amologo oroni twisok rok naijomoi jomaiya. Nini piyaj o je khoros khaiwi piyaj obo kaimani o naijomolo piyaj ni bo maya, teibo krisok rok krisi loan nawi je nini phut phatari nini mui kwthwng thai kwthwng kaima rok naijomoi lo maya ni wngwi chwng nugo baksa twma wng nije sak bithi chawi atmohotta khaimani hai khe bo chini Bharat borsho o chwng nugo. Tini o yakni mukto khlai rwkha. Teibo sorkar basok tongo. Tripura rajyoni bibhinno krishi ain, krisok rokno nwng tabok patta jaga hwnwi jaga jaga rwi tongo patta. O patta jaga bai abo nini 6 maswi 6000 rang mano. Age kunu sorkar hai khe wasok kha, kunu sorkar wasok ya. Tabuk sorkar behut wasok jak. Tabuk patta jaga jaga jara gwnang borok 6000 khe mano borok. Sara Tripura rajyoni Jonojati Kalyan Doptor, PTG doptor, borok kwtal khe committee khajaknai. Kwtal khe committee khajakmani loge loge nini jara khudro majari bebsayi khainai, borok ST corporation hoite borok loan nawi business khaimanai, tei nini o business o nwng loan nawi, krisi loan nawi, krisi nwng khaiwi manai, kung nwng khaiwi manai, omo hai porikolpona sorkar nawi tongo, haini bang wanajaknai kwrwi, omo hai no wasogwi agami dinni bwskangni 2023 chini porikolpona tongo, o 2023 o sorkar, BJP sorkar jephuru phaiphinai, BJP sorkar phaimani loge loge nwng bo bai khe Tripura rajyo tak to double engine, three engine sorkar wngna hangkhalai. Tripura rajyo emon je develop wngnai, bo kolpona hin khai thanai. Adino ba 75 bochor chwng nai phaikha. Nai phaiwi tabok khe chwng sisokra, bada jamani joto sibo. Chwngno kwbangma chini bwskango sai phaina. Chwng phaina hangkhalai, hai wngnai. Chwng phaina hangkhalai Tripura land manai, Greater Tripura bo, boti rok kuno article rok kwrwi rok omo hai. Karon jeta songbidhan o tongmani, o songbidhan ni no si chwng, bono si chwng andolon ma khainai. ADC ba ta kwma, ADC o mung saya, kaisa khaina secret package si. Package khe bole songjak bisingo secret kwrwi. O hai se ADC o. Toga ba twma sinai bono chwng kaham khe sibo. Borok phaila khe toma khainai, hai rwnai, hai rwnai samani. Tabuk jora bo chwng ADC o mungsa rwmani nukya. ADC o ek bosorni par otikranto khaikha. Ani purbo bokta bo sai glang thangkha. Tabuk porjonto chwng mungsa maya ADC o.